Hamutuk fali ho ha'u Sabina Sansa iha salaun Delta Nova Dili. Maluk sira, ohin loron 22 fulan Setembru tinan 2023, serimónia tomada de posse ba Prezidente Tutelas ANPI, IGTL, TG Ngurah Rai ANM. Atu hatene di'ak liután objetivu husi serimónia tomada de posse ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk. Termo de aceitação e juramento. Eu, Gualdino do Carmo da Silva, aceito e juro por Deus e por minha honra obedecer à Constituição, às leis e regulamentos, desempenhar com lealdade, isenção, empenho, dedicação e responsabilidade as funções que me são confiadas e ter sempre em devida consideração os superiores interesses do Estado, a defesa do bem público e do povo, com honestidade e profissionalismo, bem como o programa do governo para o Ita fó aplausu ne'ebé maka'as. Termu de aseitasaun no juramentu. Prezidente do Konsellu Diretivu no Prezidente da Autoridade Nasionál Petróleu, Institutu Públiku, Señór Enjeñeiru Gualdino do Carmo da Silva. Iha dala ida tan ita-nia saudasaun. Obrigadu, Señór Prezidente, bele nafatin iha palku leten. Nafatin iha palku leten. Tuirmai, konvida Prezidente do Konsellu Diretivu i Prezidente da Autoridade Nacional dos Minerais, Institutu Públiku, Señór Enjeñeiru Rafael Danilson Magno de Araújo. Nomeasaun ida-ne'e bazeia ba Rezolusaun do Governu númeru 36/2023, de 14 de setembro. Termu de aseitasaun i juramentu. Eu, Rafael Danilson Magno de Araújo, aceito e juro por Deus e por minha honra obedecer à Constituição, às leis e regulamentos, desempenhar com lealdade, isenção, empenho, dedicação e responsabilidade as funções que me são confiadas e ter sempre em devida consideração os superiores interesses do Estado, a defesa do bem público e do povo, com honestidade e profissionalismo, bem como o programa do governo para o setor. Dala ida tan ita fó aplausu maka'as. Exelentísimu Prezidente. Do Conselho Diretivo e Presidente da ANM, Instituto Público, Senhor Engenheiro Rafael Danilson Magno de Araújo. Tuirmai konvida mai oin Prezidente do Conselho Diretivo e Prezidente do IGTL, Instituto Geociência de Timor-Leste, Senhor Engenheiro João Brites dos Santos. No mezmu tempu, bazeia ba Rezolusaun do Governu númeru 33/2023, de 14 de setembro. Termu de aceitação e juramento. Eu, João Brites dos Santos, aceito e juro por Deus e por minha honra obedecer à Constituição, às leis e regulamentos, desempenhar com lealdade, isenção, empenho, dedicação e responsabilidade as funções que me são confiadas, e ter sempre em devida consideração os superiores interesses do Estado, a defesa do bem público e do povo, com honestidade e profissionalismo, bem como o programa do governo para o setor. Da cerimónia de juramento, husi Prezidente do Conselho Diretivo e Prezidente do Instituto de Geociência de Timor-Leste. Tuirmai, konvida Prezidente do Conselho de Administração e Prezidente da Comissão Executiva da Timor Gap Empresa Pública, Senhor Engenheiro Rui Maria. Termu de aceitação e juramento. Eu, Rui Maria Alves Soares, aceito e juro por Deus, por minha honra, obedecer à Constituição, às leis e regulamentos, desempenhar com lealdade, isenção, empenho, dedicação e responsabilidade as funções que me são confiadas e ter sempre em devida consideração os superiores interesses do Estado, a defesa do bem público e do povo, com honestidade e profissionalismo, bem como o programa do governo para o Estado. Ita fó ita-nia aplausu maka'as, nossa 34/2023, dia 14 de setembro. Dala ida tan ita basa liman maka'as. Tuirmai, konvida Prezidente do Conselho de Administração e Prezidente da Comissão Executiva da da Mura Krai Timor, Empresa Pública, Senhor Engenheiro José Manuel Gonçalves. Termu de aceitação e juramento. Eu, José Manuel Gonçalves, aceito e juro por Deus e por minha honra obedecer à Constituição, às leis e regulamentos, desempenhar com lealdade, isenção, empenho, dedicação e responsabilidade as funções que me são confiadas e ter sempre em devida consideração os superiores interesses do Estado, a defesa do bem público e do povo, com honestidade e profissionalismo, bem como o programa do governo para o Estado. Ita fó aplausu maka'as ba serimónia juramentu. Nomeasaun ne'e bazeia ba Rezolusaun Governu númeru 37/2023, de 14 de setembro. Di'ak, turma ita sei asiste hamutuk sesaun fotografia hamutuk, por favor. Sua Excelência Vise-Primeiru-Ministru, Sua Excelência Ministru, akompaña ho Reverendu Amu, sei foto hamutuk ho ita-nia Prezidente na'in-lima. Dala ida tan, basa liman bo aas ba empossadu na'in-lima ne'ebé toma pose, no ita asiste hamutuk. Parabéns ba ita-boot sira, halo favór bele fila fali ba fatin. Dala ida tan, parabéns ba ita-boot sira. I no mós ba ita hotu ne'ebé prezente iha ne'e, no mós ba família ne'ebé akompaña serimónia ohin nian. Senhoras e senhores ilustres convidados, ita remata ne'e serimónia tomada de posse. Mai dala ida tan ita fó ita-nia aplausu ne'ebé maka'as ba sira. Ita entretene serimónia tomada de posse, la'ós apenas atu serimoniál ou atu simbóliku ida, maibé ne'e hanesan atu de konfirmasaun no afirmasaun ba kompromisu hotu-hotu ne'ebé hala'o ba dezenvolvimentu setór petróleu no rekursus minerais. Senhoras e senhores ilustres convidados, hamutuk hodi akompaña diskursu husi Sua Excelência Ministro do Petróleo e Recursos Minerais, Senhor Halo favór. Di'ak, bom dia a todos. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia, ha'u-nia respeitu, mai ba señór Vise-Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru em exercício, Reverendu, Prezidente Komisaun C no Komisaun E, membrus governu tomak, membrus Parlamentu sira ne'ebé prezente iha ne'e, korpus diplomátiku sira ne'ebé prezente iha ne'e, embaixadór sira, xefias ba ajénsias internasionais sira ne'ebé mak prezente iha ne'e karik. Ha'u haree daudaun ona ha'u-nia kolega di'ak, señór Benedito ne'ebá hein. Sira husi setór privadu sira, mós haree promovida iha ne'e, ONG sira, instituisoens sira seluk, ne'ebé mak prezente, média sira. Bondia dala ida tan ba ita-boot sira. Ha'u ohin ha'u hanoin hela atu halo ha'u-nia intervensaun ne'e iha inglés. Ya, entaun ha'u halo ha'u-nia intervensaun inglés, mas ha'u hatete iha be, iha laran ne'e, ha'u leva mai. Ko'alia tetu de'it, ne'e ka? Ne'ebé embaixadór sira, korpu diplomátiku sira, imi fó lisensa entaun ba ha'u ko'alia ida-ne'e. I was going to intervene in English, but I look around the room and I saw, oh, in fact, Timor-Leste is a democratic country. The majority prevails, so I better talk in Tetun. Ne'e ka? So please forgive me for that. But mind you, I understand some of the ambassadors, in particular my colleague David, they speak more Tetun than we do sometimes. Ne'ebé, la buat ida imi aguenta de'it, aguenta uitoan ho Tetun. Iha diskursu formál ne'ebé ha'u ko'alia. Di'ak, dala ida tan, bondia ba hotu-hotu. Primeiru, ha'u hakarak hato'o uluk ba imi sira ne'ebé mak tomada de posse, emposadu, ba knaar foun ne'ebé maka imi ida-idak kaer. Ha'u-nia dezeju no votus ba ita-boot sira-nia servisu, profisionalizmu ho sentidu de misaun. Ya, ha'u temi ida-ne'e tanba iha setór ne'e loos duni indústria, dala barak ita envolve iha indústria ne'ebé ke servisus ezije la halimar ita-nia servisus ho dedikasaun, profisionalizmu. Maibé, hanesan ministru, hanesan governu, hanesan ko'alia, primeiru-ministru interinu, servisu sira ke iha oin ke ita atu halo ne'e, ezije la'ós de'it ona profisionalizmu, maibé tenke ser sentidu de misaun. Katak buat ida iha oin, ita hotu-hotu servisu hela atu ba iha oin ne'ebá atu alkansa. Ne'ebé, dala ida tan ne'e la'ós servisu karreira, maibé servisu ida, imi atu halo ba oin ne'e servisu misionál. Nasaun tomak, povu tomak, hein hela ho entuziazmu imi hotu nia kontribuisaun. Knaar ne'ebé imi simu la'ós priviléjiu ida, maibé ne'e responsabilidade boot ida, ne'ebé nasaun hatuur hela iha imi ida-idak nia kabaas. Husi 1,3 milhões feto-mane timoroan sira, nasaun eskolla tiha ona imi na'in-lima mak kaer knaar ne'e ba tinan lima, tinan haat. Ne'ebé, halo di'ak, ho sentidu misaun ne'ebé mak ohin. Ha'u mós hakarak aproveita atu kumprimenta família sira, imi na'in-lima nia kaben, inan-aman karik, inan-aman, inan-aman na'in-rua iha hela. Maun-alin ne'ebé akompaña ohin iha ne'e. Hanesan ministru ba setór, ha'u hakarak mós hato'o felisitasoens ba imi hotu. Agradese no husu nafatin imi-nia apoiu tomak ba sira na'in-lima, hodi nune'e bele empeña sira-nia knaar foun ne'e ho di'ak, ho sentimentu de apoiu hotu ne'ebé sira presiza husi ema ne'ebé besik liu katak sira-nia família rasik. Ba ita hotu iha ne'e, ha'u mós hakarak husik hela liafuan balu kona-ba setór petróleu ho minerál, ne'ebé importante tebes iha momentu ida-ne'e. Hanesan nasaun, ita hetan bensaun Maromak ida, hodi iha netik petróleu ho gás, no minerais. Formações geológicas, ne'ebé ami ita-nia ida ki'ik Timor ne'e, natureza hatudu tiha ona de tal maneira, iha tinan milhões de anos, iha kotuk, hodi nune'e husik netik hela kamada fakuk balu sira ne'ebé kontein hidrokarbonatus no minerais, ne'ebé ikus mai iha valór ekonómiku karik rikusoin iha mundu. Rikusoin sira-ne'e hanesan grasa ida. Nune'e ita tenke ser agradese ba ida-ne'e, uza didi'ak rikusoin sira-ne'e para ita-nia bem-estar do povu ho ita-nia nasaun. Iha tempu barak, mais ou menos, mais de 20 anos desde ita restaura ita-nia independénsia nasionál, Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé depende hela de'it ba rendimentus ne'ebé provenientes husi setór, liuliu husi setór petróleu. Realidade hatudu katak nasaun sei kontinua presiza intervensaun setór ne'e iha ekonomia Timor-Leste iha tinan hira oin mai, bele 20 anos, bele liu 30 anos ou liután. Ne'ebé, exelénsias, distintus partisipantes, tanba razaun sira-ne'e ne'e mak halo com que nonu governu konstitusionál ne'ebé lideradu husi ita-nia maun boot, Kay-Rala Xanana Gusmão rasik, tau nafatin atensaun ba dezenvolvimentu setór petróleu ho minerál. Maske iha fatin barbarak, às vezes ita nota hela, mundu la'o hela husi daudaun ba kotuk, setór ne'e. Maibé ba Timor-Leste, ita presiza nafatin dudu no dezenvolve setór ne'e iha futuru besik. Nune'e, governu trasa ona polítikas, programas importantes ba setór ne'e, hanesan dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise, dada kadoras mai Timor-Leste, ne'e ha'u hatete ba na'i prezidente sira ne'ebé ohin tomada pose, ha'u hatete ba imi, tanba ne'e knaar ida, knaar ida ba governu, knaar ida ba ministru, mas agora mós ministru fahe knaar sira ba ita-boot sira. Projetu Tasi Mane mós programa importante sira iha nonu governu ne'e, promoções de blocos de explorações potenciais iha petróleu, gás nian i minerais nian, no estudus sientífikus téknikus ba jeolojia ho impaktu sira. Ne'e sai nafatin knaar ou programas importante ne'ebé governu trasa tiha ona iha nia planu de governu, i nune'e instituisoens sira, tutelas ne'ebé iha ministériu sei implementa mós iha sira-nia knaar sira. Hirak-ne'e hotu halo hodi nune'e ikus mai ita bele dudu ekonomia Timor-Leste, hodi kontribui ba redusaun númerus de dezempregus iha ita-nia nasaun, no kontribui kontinuamente ba hatama rendimentus ba Estadu Timor-Leste, liuliu ba fundu petróleu, ba karik fundu minériu. Timor-Leste hakarak dezenvolvimentu setór petróleu ho minerais iha futuru ne'e, la'ós de'it em forma estrativa. La'ós de'it em forma estrativa, katak buka, prodús, fa'an ba merkadu, sin, Mosambike, maibé ita hakarak duni dudu setór ne'e, para nune'e sai duni setór petróleu minerais transformadór. Ne'e katak ita sei hakarak halo indústria. Setór ne'e ita halo ita hakarak para nune'e sai duni indústria ida iha ita-nia nasaun. Para nune'e bele kontribui ativamente ba dezenvolvimentu sosioekonómiku ita-nia país. Ita-nia joven sira ne'ebé ida bele envolve, ita-nia agrikultór sira, inan-aman sira iha foho, bele envolve tanba sasán sira bele iha foho, ita-nia setór privadu sira bele envolve iha kadeia de valór sira ne'ebé maka sira mosu sei ita industrializa setór ne'e iha ita-nia país. Ne'ebé, señór Prezidente sira, ne'ebé tomada pose, hodi nune'e Nia hatudu katak ita-boot sira, hamutuk ho ministériu, ho ita-boot sira-nia jestór sira iha instituisaun ida, sei halo servisu boot ida, misaun boot ida ba ita-nia nasaun no ita-nia povu ne'e. Ne'ebé ha'u nu'udar ministru dezeja saúde di'ak nafatin ba ita-boot sira, hodi ita hamutuk ajuda malu implementa programa sira-ne'e, hodi ita bele lori ita-nia país ba oin. Obrigadu ba ita-boot sira. Obrigada, Sua Exelénsia, Ministru Petróleu e Rekursus Minerais, Señór Francisco Monteiro da Costa. Senhoras e senhores ilustres convidados, permita-se acompanhar a intervenção de Sua Exelénsia, Vice-Primeiro-Ministro, Señór Mariano Assanami Sabino, Primeiro-Ministro interino. Por favor. Obrigadu. Primeiru ita agradese ba Maromak, tanba nia grasa ne'e ba ita hotu saúde di'ak, isin di'ak, kontente, hasoru malu. Maibé mós ita ko'alia rikusoin ne'ebé nia fó ba ita. Tanba ita agradese tebes ba rikusoin ne'ebé maka Maromak fó ba ita. Ha'u-nia respeitu ba membru governu sira, ba Ministru Petróleu Minerais, ho membru governu sira tomak ne'ebé, ba Prezidente Komisaun C, Komisaun D, ho Komisaun E, F, Komisaun E, Prezidente na'in-tolu maka mai ne'e, ba embaixadór hirak maka hamutuk ne'e, agradese, obrigadu. I ba ajénsia sira ne'ebé hamutuk iha ne'e, i ba família Prezidente na'in-lima, i mós ba funsionáriu tomak husi MPRM ne'ebé maka iha ne'e. Ha'u hanoin loloos Primeiru-Ministru hamutuk ne'e, nia hakarak dada lia ho imi, hato'o ninia espresaun ne'ebé kontente tanba imi na'in-lima aprova iha Konsellu Ministru, imi maka husi di'ak liu hotu-hotu, imi mak di'ak liu para atu bele lidera instituisaun. Hanesan ohin Ministru ko'alia, iha rai barak komesa daudaun ona para buka enerjia alternativa. Ita mós esforsu, ita mós buka hela. Maibé, ita agora daudaun sei dependente ba rekursu ida ne'ebé importante tebes ba ita. Rekursu ida ne'ebé maka ita sosa ruin ró, rekursu ida ne'ebé maka labarik sira, joven sira, inan-aman sira, hein ho esperansa. Hasoru buat ida, mate ba rai ida-ne'e, defende ita-nia rekursu ida-ne'e duni, ita-nia liberdade, i ohin sira la iha ona, maibé matresu sira mós barak daudaun, tanba ho idade, tanba ho moras, sira barak daudaun, ho mate, ho esperansa. Tanba ne'e, pula ba imi-nia kabaas, responsabilidade boot, atu oinsá maka ita dezenvolve ita-nia rekursus tasi-laran no rai-maran, husi petróleu, minerais ho minérius. Ne'ebé maka ha'u hanoin kompañia rua estatál nian ne'ebé maka sei tau matan ba ida-ne'e, i reguladór rua ne'ebé mak mós sei fó apoiu tomak para atu regula, atu tau matan, para tuir duni padraun, standar, i mós tuir duni povu ida-ne'e nia hakarak. I ida ne'ebé maka buka nafatin, buka nafatin, para atu bele hetan tan, hetan tan. Na'in-rua ne'ebé maka iha responsabilidade atu esplora Ita haree katak inan-aman sira hotu, foin daudaun vota mós, tanba sira hakarak vota mudansa, maibé mós tanba sira-nia esperansa boot ba esplorasaun rikeza rai. I mós ba sira seluk ne'ebé ke la'o daudaun, liuliu mós ita haree iha rai maran ne'ebé ke la'o, i Prezidente Burakai, kompañia ida ne'ebé mak ita uluk luta tau naran, agora realiza duni tau nia naran ne'e. Ne'ebé ita haree katak Burakai ida-ne'e sei fó benefísiu ba povu ida-ne'e, ba rai ida-ne'e, ho responsabilidade tomak iha ita-boot nia kabeesa. Ita foin daudaun ha'u mai husi Timor Leste, tanba husik hela joven lubuk ida ba servisu iha Austrália. Ita-nia problema kampu de servisu. Ohin sira-nia inan-aman asina kontratu ida, para sira husik hela entrega nia oan sira para ita husik hela ba, hodi hela ba Austrália. I sira ho matan-been, tanba hanoin katak sira prontu ba malu, lori uitoan, dala ruma inan, ou dala ruma aman sira katuas. Tanba ne'e maka ne'e dezafiu ida ba ita. Ita mós veteranus, reprezentante veteranus sira-ne'e, atu nafatin, fó nafatin esperansa ba imi na'in-lima katak imi na'in-lima maka asuwa'in atu luta kontinua ba esplora, buka nafatin, i hadi'a nafatin, buka dalan para depois dezenvolve ita-nia rikusoin iha rai maran no mós iha tasi-laran. Hodi nune'e para bele fó benefísiu ba ekonomia, benefísiu realiza duni mehi lutadór sira-nian, mehi foun-na'in sira. Sira-nia hakarak ida de'it, Timor ida livre, ida-ne'e duni maka ha'u alerta fila fali katak ne'e maka iha imi-nia kabaas. Bainhira imi hala'o ida-ne'e, rai sei hanoin, lalehan sei sadia. Sei nafatin apoiu. Ohin sai ona Prezidente la'ós de'it lejitimasaun, la'ós tanba legalidade de'it. Imi la uza de'it autoridade, maibé lideransa ohin loron ne'e serví. Buka para imi-nia instituisaun ne'e la'o. Buka koopera, buka hatene, sira ne'ebé ke vise, aban-bainrua sei hili vise, sira-nia staff, sira ne'ebé mak durante ne'e asume prezidente, i ohin muda ba imi-nia kabaas. Buka nafatin ko'alia sira, buka ema hotu-hotu, buka liuliu imi-nia staff sira. Lideransa la'ós de'it hein para fó orden, maibé buka hatene problema ne'ebé ke iha. I buka para sai ekipa. Buka fahe servisu sai ekipa ne'ebé ke tenke forte. Tanba instituisaun ne'e, instituisaun ne'ebé ke importante la. Politikamente, hili, maibé teknikamente imi tenke koopera, tenke la'o ekipa para susesu ne'e bele iha. Fó konfiansa ba malu, fó servisu ba malu. Fó fiar katak nia tenke atinje servisu ne'e. Nia tenke la'o tuir padraun standar, i ha'u fiar katak tanba durante tinan, la to'o tinan ida, hamutuk ho imi iha ministériu ne'e, ha'u hatene imi-nia servisu ne'e, atu servisu di'ak liu, nivel birokrasia, nivel implementasaun programa, imi sei iha nivel ne'ebé ke leten liu. Kompara ho ministériu hotu. Tanba ita prepara duni. Hahú kedas iha 2007, kuandu asume, Primeiru-Ministru kuandu asume, maun boot Kay Rala Gusmão, haruka duni imi lubuk ida, haruka duni ema lubuk ida para bá eskola, bá duni ida-ne'e. Área ida ne'ebé maka agora sei sai iha luta ba ekonomia ne'e, imi mak sei komanda hela iha oin. Ita hanoin katak lakleur tan agrikultura tuir, muda setór produtivu ida, turizmu tuir, setór komérsiu indústria tuir, setór seluk tuir, maibé ita kuandu haree ita-nia ekonomia, sé maka lidera, i sé maka komanda ita-nia ekonomia, setór ida ne'ebé maka imi kaer ne'e tuir. Minerais, petróleu ho minerais maka agora sei lidera ita-nia ekonomia ida. Tanba ne'e buka para bele servisu hamutuk ho di'ak, i hakarak ho pasiénsia, buka nafatin sira seluk ne'ebé maka dala ruma imi asume tiha, depois sira seluk kotu, maibé buka nafatin para ko'alia hamutuk ho sira, sai ekipa ne'ebé boot. Ita hotu-hotu iha responsabilidade ba ita diferente, maibé ema ida-idak ninia kontribuisaun. Servisu maka'as iha ita rai para bele atinje mehi ou planu ne'ebé maka prezidente ou ministru tau. Tanba ne'e, ba hotu-hotu, liuliu mós ba membru governu sira, atu ita hotu-hotu esforsu, ita hotu esforsu tanba agora ita halo planu asaun anuál, i hotu-hotu buka hatene didi'ak planu sira-ne'e, programa sira-ne'e, atu atinje to'o ne'ebé, la'ós husi lei ba iha diretór nasionál ka ou diretór jerál ba lei sira, maibé ita tenke komprende tanba ita mak kori mehi, mehi ba ministériu. Tanba ne'e, iha momentu ida barak ne'e, ita tenke halo servisu maka'as, koopera nafatin ho ajénsia sira ne'ebé ke servisu hamutuk ho ita, i koopera iha interministeriál laran para bele halo servisu ne'e di'ak liu. Susesu ba ita hotu nian, susesu ba povu Timor-Leste. Esperansa, responsabilidade iha imi-nia kabaas, imi-nia asuwa'in nian, husu para imi-nia liman, esforsu, maka'as an, para kaer instituisaun ho di'ak, ho integridade i ho kualidade ba instituisaun. Ami hotu-hotu ninia prezensa ne'e, ho ami-nia prezensa ne'e, atu fó bensaun i mós ami-nia prezensa ne'e fó apoiu. Katak imi labele haluha, loron ka kalan. Asuwa'in sira lakon nia família, lakon buat hotu-hotu, lakon nia tempu, ba luta ba ita-nia rai nia independénsia. Sira dehan de'it Timor tenke livre ho moris di'ak. Sé mak atu hodi ba moris di'ak, maka ita tenke moris di'ak. Entaun, hamriik fila fali asuwa'in nia fatin, luta kontinua para dignifika ita-nia rai, dignifika ita-nia povu, ita-nia joven sira labele haree beibeik ba liur, maibé sira tenke servisu ba rai. Obrigadu barak, parabéns, Maromak bensa ba ita hotu. Obrigadu, ba intervensaun do Señór Primeiru-Ministru, Señór Mari Alkatiri Xanana, Primeiru-Ministru interinu. Por favor, momento de educação. Senhoras e senhores ilustres convidados, ita toma enrola na cerimónia de tomada de posse. Aproveita a oportunidade ida-ne'e, konvida Sin, ba parte ne'e, dada susesu ba kaben sira, ba iha frente, ba iha kotuk, ba iha apoiu, suporta maka'as, sei servisu normál, mana sira keta fila tarde karik, labele na'in ai 75, eh? Iha xamada kalan, semana loron, wali ita favór sira karik, akompaña de'it ho orasaun. Labele hirus, labele telefone, liuliu, liuliu. Bele halo sira. I agora hamutuk, palku nafatin konvida ba Sua Exelénsia sira, por favór, bele sai foto hamutuk. Ba konvidadus onra, por favór, ita-boot sira, konvida ita-boot sira, membru governu sira hotu, membru parlamentu, sira prezente iha ne'e, depois pode sei tuir fali faze ba señór embaixadór sira, no reprezentante sira, por favór. Amu, por favór. Agradese tebes ba Prezidente da Disponibilidade, houve hamutuk ho ita iha serimónia tomada de posse. Ohin ha'u dehan ai 75, ai 75 lae, ai 57 mak iha. 75 la iha, 57 mak iha, deskulpa. Presiza esperiénsia para hafal ai 57. Di'ak, hasai foto hamutuk. Iya, mai tan oin, mai tan oin, ba emposadu sira, mai hola fatin iha eskada kraik, ba emposadu sira ho espoza, halo favór, mai iha kraik. Iha, di'ak. Emposadu sira ho espoza, iha kraik. Iya, iya, emposadu ho espoza sira iha ne'e. Ya, depois ita-nia nai-ulun sira iha palku ne'e. Halo favór, atensaun ba espoza husi emposadu sira, bele hola fatin iha kraik. Ya. Ya, atensaun, um, dois, dois e meio, três. Ya, konvida señores embaixadores sira, señores membros do governo, a favór ita-boot sira reduzi fatin. Emposadu sira nafatin ne'ebá, señores embaixadores sira, halo favór, bele hasai foto hamutuk. Obrigada ba Exelénsia sira, halo favór bele hola fatin tuur, ita akompaña nafatin sesaun fotografia. Tuirmai ho senhores e senhoras embaixadores. I atensaun, fotógrafu sira. Um, dois, três. Ok, obrigada. Ita basa liman naran tan. Señór embaixadór sira nafatin, señór embaixadór sira fila fali ba fatin. Ba konvidadu sira, ba husi iha ne'e prezente, iha ne'e mós eis-prezidente Kompañia Mineira de Timor-Leste SA, señór Eliud, halo favór, ohin ne'e kotuk mós vise-prezidente IPG, halo favór, bele hakat mai oin, no mós reprezentante, prezidente RTTL, señór José Belo, prezidente Konsellu de Administrasaun Rádiu Televizaun Timor-Leste, halo favór, reprezentante husi instituisaun públiku sira, husi ministériu, husi Ajénsia Nasionál Internasionál de Konvidadus, halo favór, ita-boot sira bele mai ba fatin, no mós reprezentante husi empreza iha setór. Agora iha ne'e Timor Resources, ba ita-boot sira bele, halo favór, reprezentante husi empreza iha setór petróleu, rekursus minerais. Sin. Sunda Gas, ne'ebé iha Timor Resources. Depois funsionáriu, i depois, ida-ne'e hotu ba funsionáriu husi instituisaun tokante. Konvidadu sira, maun Dini Gandara, por favór, bele hatan ba. Husi empreza sira iha setór petróleu no rekursus minerais. Sin. Reprezentante husi instituisaun bankáriu sira. Ya, fotógrafu sira prepara. Dina. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ita akompaña ona serimónia tomada de pose ba Prezidente Tutelas ANP IGTL TG Ngurah Rai AMM. Ida-ne'e mak ita akompaña ona serimónia tomada de pose ba loron ohin nian. Husi Delta Nova Dili, ha'u Sabina Sansa, ha'u-nia belun Novai Magno, fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora Dili. Hanesan apoiu, suporta moral ida.